السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين وبعد. أملا تنوكالا بركالا أملا دلي أكان من كتجري على كرام محمد صلى الله عليه وسلم أنا سمو بلجنين وكفي ni adinche ana balmanche usas kulbali siddiq ni anga sigili wulun lanai kasadu raman tafsir ke insha Allah ta'ala bi amina aya klini tafsir ke o aya flani rabbul mashriqaini wa rabbul maghribain. insha Allah ta'ala amna ni aya tafsir ke bi suratu ramanna rabbul mashriqaini wa rabbul maghribain o korof ni rabbul mashriqaini koron fila matigi wa rabbul maghribaini ani tilebin fila matigi. Koron fila matigi o de ye arhamanu masa ye. O cogo kelen na fana tilebin fila matigi o de ye arhamani masa ye. O la koron ale ni tilebin o ye bato ɲɛsin fan de ye. N'a fɔra ko bato seli b'o la ka kanatigɛli kɛ ala ye o b'o la a n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ. N'an bɛ seli an b'an ɲɛsin ayiwa kɔrɔn de ma n'o ye silamɛw ka ɲɛsin fan ye. N'an bɛna kanatigɛli kɛ fana an b'an ɲɛsin kɔrɔn de ma n'o ye silamɛw ka ɲɛsin fan ye. Ɲɛsin fan o fanpogo n'o ye a nɔɛ ye tubabukan na a fanpogo o de ye alikaba ye. Alikaba de bɛ ala nɔ la batofɛnya hukumu kɔnɔ. An ɲɛ tɛ ala la an bɛ ala le bato la. Ala ka alikaba bila an ɲɛ kɔrɔ n'an bɛna ala bato an b'an ŋaniya kɛ ala bato ye. An b'an ɲɛsin alikaba ma ka ŋaniya ka bato ɲɛsin ala yɛrɛ le ma an ŋaniya kɔnɔ. O de la alikaba kɛla bato ɲɛsin fanfogo ye. Ala ko le fɔ an ye wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatra. Aw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a k'an ɲɛsin misiriba fanfɛla la. O misiriba o kɛlen bɛ ka alikaba le lamini. O kɔrɔ ye an k'an ɲɛsin alikaba de ma. O kɔ tɛmɛnen kɔfɛ fɛn o fɛn n'o bɛ sɔrɔ duniya fan naani kɔnɔ o fɛn bɛɛ lajɛlen jɔnnen bɛ ni ala ɲɛda le ye. O kɔrɔ ye ala le ka fɛnw bɛɛ lajɛlen lalɔ n'a ka se ye n'a ka fanga fana ye. Ala ka se n'a ka fanga o ye ala ɲɛda le ye yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. walilahi al-mashriq wal-maghrib. Kɔrɔn ye ala ta ye tileben ye ala ta ye. fa aynama tuwallu fa thamma wajhullah. N'a ka an ɲɛsin yɔrɔ yɔrɔ ma ala ɲɛda bɛ o yɔrɔ tɔgɔ la. O kɔrɔ ye mɔgɔ ye yɔrɔ dɔ le ye ala ɲɛda bɛ yen. Bintu o ye ala ɲɛda ye ala ɲɛda bɛ yen. Tile bɔ fan ala ɲɛda bɛ yen. Tile ben fan ala ɲɛda bɛ yen. Kini ni numa ala ɲɛda bɛ nin bɛɛ lajɛlen na. Mɔgɔ dɔw bɛ yen minnu ni olu bɛ alikaba ni tilebɔ ni ɲɔgɔn cɛ olu bɛ ɲɛsin tileben de ma alikaba nɔfɛ ka ala bato. Minnu bɛ alikaba ni tileben ni ɲɔgɔn cɛ olu bɛ ɲɛsin tilebɔ le ma alikaba nɔfɛ ni ka ala bato. Minnu bɛ alikaba ni kiniyanfan ni ɲɔgɔn cɛ olu bɛ ɲɛsin numanyanfan de ma alikaba nɔfɛ ka ala bato. O cogo la dɔn ninnu bɛ ɲɛsin
kini yan fan ma alikaba nɔfɛ ni ŋa ala batu. O la Allahu Ta'ala a ɲɛda bɛ yɔrɔ bɛɛ. A ɲɛda kɔrɔ ye a ka sebaaya a n'a ka fangatigiya. أشرقت الشمس في جسدك وهي روحك في جسدك. Tile kɔrɔtala ile farisogo kɔnɔ. O tile de ye ile nin ye i farisogo kɔnɔ. Tile nin fana bɛna ben fana i farisogo kɔnɔ tumana min na n'a ben waati sera. O kama i kan ka baara kɛ tile kɔrɔtali waati a n'a ben waati ni ɲɔgɔn cɛ ni alabato ye ni jogoɲumanya fana ye. Sabu nin kɔrɔta waati ani nin ben waati i farisogo kɔnɔ o ye i ka kunnandiya ani ka kunnangoya waati de ye i ka diɲɛlatigɛ kɔnɔ. Alakira ko alayhi salatu wasalam aduniya sa'atun ij'alha ta'atan. Duniya ye waati dɔ le ye o waati ni yɛlɛma ka kɛ ala labato dɔ ye. O b'a yira i kan k'i jija ka ala bato ka ala sago kɛ i ka diɲɛlatigɛ waati kɔnɔ. بين الشروق والغروب فاثبت على طاعة الله. Tile kɔrɔta waati a n'a ben waati ni ɲɔgɔn cɛ sabati Allahu Ta'ala labatoli kan i b'o kɛ hali ni o ma diya lɔbɔlikɛbagaw ye. Ayiwa kɔrɔn yɛlɛmɛni o kisa bi i wasa misaliya la. Silamɛw o ka san 16 kɛ san 1 ani kalo 4 n'o bɛ seli o b'o ɲɛsin Beitul Maqdisi ma min bɛ Palestine ani Israël ni ɲɔgɔn cɛ. Silamɛw ka san 10 n k'a fɔ silamɛw ka kalo 16 kɛ o b'i ɲɛsin o Beitul Maqdisi le ma. Fɔ kana se waati dɔ la Bani Israilakaw tun b'a fɔ Alakira Muhamɛd ma alayhi salatu wasalam n'a y'a sɔrɔ aw ka diinɛ ye tiɲɛ de ye mun na anw b'an ɲɛsinna Beitul Maqdisi min ma aw silamɛw b'an ɲɛsinna o Beitul Maqdisi kelen ma. A tɛ dɔ wɛrɛ ɲini a yɛrɛ la k'o k'a ka kɔrɔn ye wa? O kuma ye Alakira dego kosɛbɛ ne man kisi b'a ye. Alakira tun bɛ to a bɛ sanfɛyɔrɔ filɛ a bɛ i ɲɛ kalakala sanfɛ a b'a jigi Alahu Ta'ala bolo Alahu Ta'ala ka ɲɛsin fan dɔ wɛrɛ di silamɛw ma min tɛ Beitul Maqdisi ye. O la Alahu Ta'ala a ye ciden ka laɲini jaabi. O la Alahu Ta'ala ko ciden ma qad nara takalluba wajhika fis samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. A ko tiɲɛna min kali ne ɲɛ bɛ i ɲɛda munumununi na sanfɛ n bɛna ɲɛsin fan dɔ di i ma i bɛ diɲɛ ni ɲɛsin fan min ye. fawalli wajhaka shatra al-masjid al-haram. O la i ɲɛsin misiriba fanfɛla la i ɲɛsin alikaba ma. Nin fɔla Alakira ye alayhi salatu wasalam o y'a sɔrɔ silamɛw tun bɛ seli la. Cila nana silamɛw sɔrɔ o bɛ seli la k'a fɔ ko ɲɛsin fan a bɔla Beitul Maqdisi fanfɛla la k'a ɲɛsin alikaba ma. O yɔrɔnin bɛɛ alimami turunela k'i ɲɛsin alikaba fanfɛla ma silamɛw olu fana ɲɛsinna a ma ka fara kan o ye kɔrɔn yɛlɛmɛ ka bɔ Beitul Maqdisi la ka taa alikaba fan fɛ. O bɛɛ lajɛlen kɛnin kɔfɛ mɔgɔ dɔw sɔrɔla minnu ka nafiya baara kɛ o yɛrɛ kɛra sababu ye dɔw ko k'olu tɛ silamɛya la tuguni. Dɔw fana tola silamɛya kɔnɔ yen nafigiya la. Ala k'an kisi kafiriya ma Ala k'an kisi nafigiya fana ma. O b'a yira olu ma labatoli kɛ Alahu Ta'ala kumakan na olu ma sɔn Ala ka kini ka laɲini ma alayhi salatu wasalam. N balimacɛ n balimamuso
ele kan ka Ala Tala ko fɔ i ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Sabu mɔgɔ min ni ale bɛ Ala Tala ko fɔ a ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ, ale taama ɲɔgɔn o de ye Ala Tala ye. Nka ni mɔgɔ min banna ka Ala Tala ko fɔ a ka baaraw kɔnɔ, ale bilasirabaga o de bɛ kɛ Shetana ye. Hatta idha ja'ana qala ya layta bayni wa baynaka bu'da al-mashriqayni fa bi'sa al-qarin. O tigilamɔgɔ tumana min na n'a sala ka taa se Ala Tala ma ye, a bɛna balo minnu ye, a b'a fɔ ya ne ka nata janjan min n'o bɛ kɔrɔn ani tile bɛ ni ɲɔgɔn cɛ, o janya ɲɔgɔnna n'o tun dola ne ni n ka Shetana cɛ min kɛla n bilasirabaga ye, o tun bɛ diya ne ye kosɛbɛ. Nka a ka laɲini Ala Tala t'o k'a ye, a bɛ laban kunangoya de la. Ala k'an kisi kunangoya ma. Ala k'an bɔ Shetana sagoya kɔnɔ. Ala k'an don Ala Tala sagoya kɔnɔ. O tɛmɛnen kɔfɛ, i k'a dɔn k'a fɔ fɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ Ala Tala de bolo. Fɛnw bɛɛ ye Ala Tala ta ye. Tile bɔ fana, fɛnw bɛɛ ye Ala Tala ta ye. Tile benyɔrɔ fana la. Ala Tala de bɛ mɔgɔ sɔn fɛn bɛɛ lajɛlen na min diri diyala ale Ala Tala ye. Ale le fana ni bɛ a sabu latigɛ. I m'a ye fangadamuso dɔ, a kɔnɔma bananen, a kelen tala kungo la, a bɛ taa lɔgɔ ɲini ka n'a mago laɲa n'a ye. A tola kungo kɔnɔ yen, tin y'a minɛ, a jigila a kelen na. A jigila yɔrɔ min na, o yɔrɔnin bɛɛ saya mɛlɛkɛ nana ka na ni minɛ. Ayiwa, muso in sala ka bɔ a den kɔrɔ. Denyɛrɛnin kelen bɛ kungokolo kɔnɔ yen, warajugu ni sajugu ni ɲɔgɔn cɛ ani bundenu. Ala Tala ka denyɛrɛnin latanga k'a lakanda, k'a sabu latigɛ, ka denyɛrɛnin k'a lamɔ fo ka na masaya d'a ma, fo ka na nabiɲumanya d'a ma. Lɔnnikɛbagaw ko k'o le ye masa Zulukarnɛni ye. O la Ala Tala a ye sababu latigɛ a ma ka masaya di masa Zulukarnɛni ma. Ayiwa, k'a kɛ nabiɲuman ye. Ale le ka tagama daminɛ ka bɔ ayiwa tile kɔrɔta yɔrɔ la ka taa fɔ tile ben yɔrɔ la. Ala Tala ye mɔgɔw don a ka mara kɔnɔ. A banna diɲɛ na, a ka mɔgɔw wele ka taa Ala Tala ma k'o ka Ala Tala labato. Ale ma sɔn fɛsɛfɛsɛ ka tugu Shetana kɔ. Ale kɛla Alamɔgɔba ye. A ye mɔgɔw wele fana ka taa Ala Tala bato ma. An bɛɛ lajɛlen kan ka ale ka baara ladege i n'a fɔ cogo min na an kan ka Alakira Muhamadu nɛɛma ni kisi b'a ye k'ale ka baaraw ladege an ka diinɛ sariya kɔnɔ. Sabu anw ye Muhamadu mantonw de ye. Alayhi salatu wa salam. N'o kɛla an bɛ kunnadiya sɔrɔ. O la, aya 17 kɔnɔ ka bɔ Suratu Rahman na, Ala Tala ko Rabbul Mashirikayni. Ale Ala de ye kɔrɔn fila matigi ye. Wa Rabbul Magribayni. Ale de fana ni ye tileben fila matigi ye. O ye Ala Tala kumakan ye. A ko aya dɔ wɛrɛ kɔnɔ tuguni, Fala uqsimu bi rabbil mashariqi wal magharibi. A ko min kale kɔrɔn caman n'o ye tile kɔrɔta yɔrɔ caman matigi, min kale ale la, min kale fana tile benyɔrɔ caman matigi la. Aya dɔ wɛrɛ kɔnɔ Ala Tala ko Rabbul mashriqi wal maghrib. A ko ale Ala Tala de ye kɔrɔn kelen matigi ye. Ale Ala Tala de ye tile benyɔrɔ kelen matigi ye. Donc kuma kɛla 3. Kɔrɔn kelen ani tile benyɔrɔ kelen. Kɔrɔn 2, tile benyɔrɔ 2. Kɔrɔn 3, tile bɔrɔ 3. Walima i k'a fɔ
kɔrɔn caman ani tilebinrɔ caman o la yin ye mun de ye ni ka sanfɛla jate minɛ waati dɔw la sankolo cɛmancɛ la tile bɛ kɔrɔta ka taa ben sankolo cɛmancɛ yan fan fɛ tile bɛ na o ye kelen ye a filanan tuma dɔ tile bɛ jɛngɛ ka taa sankolo kini yan fan na a bɛ kɔrɔta ye ka taa ben fana tile ben yan fan na o fankelen fɛ yen o ye kɔrɔn fila ani tileben fila waati dɔ la fana tile bɛ kɔrɔta sankolo numanyan fan na ka taa ben fana a numanyan fan na donc n'i ye nin saba fara ɲɔgɔn kan cɛmancɛ kiniyan fan ani numanyan fan a kɛla kɔrɔn saba a kɛla tileben saba walima a kɛla kɔrɔn caman a kɛla ayiwa tileben caman nin ye nin aya saba laɲini dɔ ye o tɛmɛnen kɔfɛ tuguni an bɛ duniya min kɔnɔ nin ye duniya ni ɲɔgɔn caman de bɛ Alahu Tala bolo o duniya bɛɛ lajɛlen Ala bɛ a bɛɛ lajɛlen la nimaya la o kɔrɔ ye k'a bɛɛ lajɛlen la marché ni tile de ye o de kama Alahu Tala ko Fatiha aya filanan kɔnɔ alhamdulilayi tanto bɛ Ala ye Rabbil alamina duniya caman matigi min bɛ duniya caman nimaya la ni k'o la marché o b'a la k'a fɔ alhamdulilayi Rabbil alamin tanto bɛ Ala ye k'a da kan ale Alahu Tala ye ka duniya ɲɔgɔnna caman dan ale de fana ni bɛ a bɛɛ lajɛlen jigiya la k'o la nimaya k'o la marché ni tile ye Alahu Tala foniseereba lo Ala ye hinɛbagaba le ye o la o duniya kelen kelen bɛɛ lajɛlen tile dɔ b'a kɔnɔ a n'a fara ɲɔgɔnkanw o k'o ma majumu'atun shamsiyatun aw majumu'atun shamsiya donc tile ɲɔgɔnna camanw de bɛ yen nin diɲɛlatigɛ ninnu kɔnɔ ayiwa duniya dɔ bɛ yen tile kelen de bɛ ale kɔnɔ o yɔrɔ kama tile bɛ kɔrɔta yɔrɔ min na o ye tile kɔrɔta yɔrɔ kelen ye n'a tala ben fana o ye tile ben yɔrɔ kelen ye k'a da kan tile kelen n'a wulila yɔrɔ min na ka taa ben yɔrɔ min na o ye kelen kelen fila ye donc an k'o ma tile kelen tile bɔ yɔrɔ kelen ani tile ben yɔrɔ kelen duniya dɔ fana bɛ yen tuguni o duniya dɔ wɛrɛ kɔnɔ tile koloden fila de bɛ yen o tile kolo fila bɛ wuli ɲɔgɔn fɛ ka taa bɛn ɲɔgɔn fɛ donc tile kɔrɔta yɔrɔ fila bɛ o duniya tɔgɔ kɔnɔ tile bɛn yɔrɔ fila fana bɛ o duniya tɔgɔ kɔnɔ duniya dɔ wɛrɛ bɛ yen tuguni tile saba b'o kɔnɔ duniya dɔ wɛrɛ bɛ yen tuguni i b'a sɔrɔ tile 100 yɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ o dɔw kɔnɔ fo ka taa se jateda la Ala yɛrɛ ka minnu lɔn o de kama Alahu Tala kumana tile bɔyɔrɔ kan fɔ siɲɛ 3 tile bɔyɔrɔ 1 duniya kɔnɔ tile 1 bɛ min kɔnɔ tile bɔyɔrɔ 2 duniya kɔnɔ tile 2 bɛ min kɔnɔ tile bɔyɔrɔ caman duniya kɔnɔ tile caman bɛ duniya min kɔnɔ min tɛ an ka nin duniya nin ye o ye Alahu Tala ka sebaaya le ye o duniya bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sankolo dɔ bɛ o duniya bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka fara a tile kan ani fana ka fara a dolow kan o ye Alahu Tala ka sebaaya ye Alahu Tala ale de ye foniserew ka fonisere ye o duniya bɛɛ lajɛlen ka fara sankolo fɛn fɛn b'o kɔnɔ kurusiw de kɛlen bɛ ka olu bɛɛ lajɛlen lamini o kɔrɔ ye kurusi ka bon n'olu bɛɛ ye o ye kurusi min n'a kɛlen bɛ ka o duniya bɛɛ lamini a n'o sankolo bɛɛ lajɛlen Alahu Tala k'o de fɔ wasi'a kursiyuhu as-samawati wal ard a ko Ala ka kurusiyu kɛlen bɛ ka sankolow o kɔrɔ ye ka sanfɛ yɔrɔw lamini ka dugukolo fana lamini o kurusi fana n'a ka bonya fana larisi de fana kɛlen bɛ k'o lamini larisi ka bon n'o ye o kuma laɲini ye duniya fɛn o fɛn
ka fara an ka nin dunya nin kan n'o dunyaw bɛ yen o dunya na a caya bɛɛ ala kelen de k'a jateda dɔn n'o tɛ anw ta jateda dɔn o bɛɛ lajɛlen bɛ yɔrɔ min na ala k'a bɛɛ yɔrɔ dɔn sabu ale de k'a bɛɛ lajɛlen dan ka bila o bila yɔrɔ la olu dunyaw bɛɛ lajɛlen o b'o bɛɛ de wele ko alahayatu dunya ko dunya ɲɛnamaya olu n'o ka bonya bɛɛ kurusi ka bon n'olu ye larisu fana kɛnin bɛ ka kurusiw lamini kuma laɲini ye kurusiyu ani dunya nin bɛɛ lajɛlen ala k'a bɛɛ dan ka a bila larisu de kɔnɔ larisu de kɛla ala o tila ka danfɛnw farisogo kɔ kan n'a ye larisu sanfɛ danfɛn foyi tɛ yen danfɛn bɛɛ bɛ larisu de kɔnɔ a n'a caya bɛɛ o la larisu min filɛ ala ka hinɛbaga de bɛ yen e k'a fɔ hinɛ masa ka hinɛbagaya o dalakɛnin bɛ larisu sanfɛ o kuma tɔgɔ kɔrɔ ye ala tɛ danfɛnw kɔnɔ ala tɛ larisu kɔnɔ sabu larisu ye danfɛn ye ala tɛ kurusi kɔnɔ sabu kurusi ye danfɛn ye ala tɛ dunuya foyi kɔnɔ sabu dunuya ye danfɛn ye ala tɛ dugukolo kɔnɔ sabu dugukolo ye danfɛn ye nka ala bɛ danfɛn bɛɛ lajɛlen kɔ kan min b'a yira ko ala bɛ danfɛnw bɛɛ lajɛlen sanfɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na parce que ala tila ka dunuyaw dan ka larisu ninnu dan k'a bɛɛ kɛ fɛnw ye fɛn minnu na a laminini de donc ala bɛ o lamini yɔrɔ ninnu de a b'o kɔ kan a fan bɛɛ lajɛlen de la o de la ala tila b'a fɔ arahmanu alal arshi stawa hinɛ masa k'i dalakɛɲɛ larisu kan larisu sanfɛ o laɲini ye ko hinɛ masa tɛ danfɛnw kɔnɔ hinɛ masa tɛ larisu kɔnɔ o kuma laɲini de filɛ nin ye ten ala tɛ danfɛn kɔnɔ nka ala bɛ danfɛn bɛɛ sanfɛ o de la mɔgɔ bɛ ɲininkali kɛ yala ala bɛ yɔrɔ jumɛn ala bɛ sanfɛ de siga t'o la sabu sanfɛyɔrɔ kɔrɔw b'a la laɲiniw b'a la mɔgɔ ni a bangebaga hali ni i bɛ etaji sanfɛ ni i bangebaga bɛ duguma i bangebaga de b'i sanfɛ sabu a ka fisa n'i ye danbe kɔnɔ i kan ka ale bonya ni ka baraka ɲini nka a b'i sanfɛ o la ala o tala ka danfɛn bɛɛ lajɛlen dan donc danfɛnw daraja tɛ se ka yɛlɛ ala daraja sanfɛ donc n'i ye daraja yɛrɛ ta ala daraja o bɛ danfɛnw daraja sanfɛ o ye hakili bɛ min faamu donc o la b'a fɔ sisan ko ala bɛ danfɛnw sanfɛ n'i ye ala yɛrɛ jate ka ta ka danfɛnw jate ka ta ala o tila jate ka bɛ danfɛnw jate ka le sanfɛ a mana kɛ cogo o cogo ala bɛ danfɛnw sanfɛ le ala k'o le fɔ sabihi isma rabbikal a'la e matigi tɔgɔ sanuya min bɛ fɛn bɛɛ sanfɛ al a'la kɔrɔ ye min bɛ fɛn bɛɛ sanfɛ ismu tafdilin ala wazni taf'ilin donc o ye fusmandiya le ye kɔrɔtali kɔnɔ ko ala ka kɔrɔtali fɛn bɛɛ sanfɛ o le fusmandiya ka bon ni fɛn tɔw ka kɔrɔtali ye k'a yira ko ala bɛ fɛn bɛɛ sanfɛ ala tɛ danfɛn kɔnɔ ala tɛ fɛn kɔnɔ ala bɛ fɛn bɛɛ sanfɛ ala bɛ yɔrɔ la yɔrɔ min yɛrɛ tɛ yɔrɔ ye nka n'anw ko yɔrɔ an b'o le faamu nka ala bɛ yɔrɔ la yɔrɔ min tɛ yɔrɔ yɛrɛ ye donc ala bɛ danfɛn bɛɛ sanfɛ arahman ala arshi stawa o kɔrɔ de filɛ nin ye o la ala taala a ka nin duniya nin bɛɛ lajɛlen dan nin duniya nin bɛɛ bɛ ale ala taala de bato la o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ kan ka kuma ayiwa tile bɔ yɔrɔ min kan ani tile bɛ yɔrɔ min kan o yɔrɔ kama nafa caman bɛ tile la tile bɔ yɔrɔ ani tile bɛn yɔrɔ nafa b'a la ni tile bɛnna waati min na tile bɛn bɛ kɛ sababu ye filaburu minnu n'olu ye yiri filaburu ye olu bɛ charge ni fɔɲɔ duman ye o kɔrɔ ye fɔɲɔ duman a bɛ jiri filaburu kɔnɔ tuma min na ni tile bɛnna ni tile munumunu ka na a kun labɔ sɔgɔmada waati la tile kɔrɔta waati la
ni tile yelen lala filaburu kan n'o yiri filaburu ye o de bɛ kɛ sababu ye yiri filaburu wo minnu bɛ a kɔnɔ wo ninnu bɛɛ bɛ dayɛlɛ fɔɲɔ duman min n'o sarijela yiri filaburu ninnu kɔnɔ olu bɛ poyi ka bɔ wow fɛ min ye filaburu wow ye o fɔɲɔ duman dɛ o de bɛ anw dɛmɛ an bɛ nɛnɛkiri o b'an dɛmɛ an disi bɛ lafoni o b'an dɛmɛ an bɛ fɔɲɔ sanuman sɔrɔ donc tile kɔrɔta waati sababu la an bɛ fɔɲɔ duman sɔrɔ ka bɔ yiri filaburuw la tile yɛrɛ benni sababu la yiri filaburu bɛ charge ni fɔɲɔ duman ye o cogo kelen na fana ni tile kɔrɔta la a bɛ kɛ sababu ye an ka fɛn minnu sɛnɛ o bɛ falen o bɛ ɲa a bɛ kɛ suma ɲaniw ye yiriw b'o cogo la dannifɛnw b'o cogo la o b'a la k'a fɔ Ala tala ka masaya o de ka bon donc nin bɛɛ lajɛlen de kama Ala tala nana ni nin aya nin fana ni ye Suratul Rahman kɔnɔ k'a kɛ aya 14 ye k'a kɛ aya 14 ye k'a fɔ Rabbul Mashriqayni tilebɔyɔrɔ fila matigi o de ye Ala ye Rahamanu masa wa Rabbul Maghribayni tile benyɔrɔ fila matigi o de ye Ala ye Rahamanu masa o la an ka nin min fɔ tan nin ye nin aya nin tafsiri dɔ ye nka an bɛna dan nin na nin de kɛla an tolo garijɛgɛ ye an ka min fɔ bi an ka sigili 7 la Suratul Rahman tafsiri la a faamu a n'a baara Ala ka nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye nin tun y'a dencɛ ye a n'a balimancɛ Ustaz Kulubali Sidik k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu